Sa mga pangenot na bareta, Board Member Ray Bragais nangapudan in parallel investigation sa issue nin resibo sa Provincial Engineering Office. Awol na pulis asin sarong sibilyan na target sa operasyon kontra droga, gadan kan subuot manlaban. Babayi gadan kan pagpupukpukon sa malinaw, sospek aguman sa nakan biktima. Lalaki gadan kan malamos sa creek sa Camarines Sur. Asin pre-up photoshoot kan 20 padi sa kasalang bayan kan ako Bicol Party List, ginibo sa Albay. Maray na hapon, Biyernes, Pebrero 3, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. Board Member Ray Bragais nangapudan sa sangguniang panlalawigan na magkaigwanin parallel investigation dapit sa mga nakuang resibo sa opisina kan Provincial Engineering Office. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Sa ginibong session kan sangguniang panlalawigan, tulong bagay ang tinawan doon ni Board Member Reynaldo Bragais manungod sa nagpapadagos na investigasyon sa pigtutubod ang bulto-bultong peking resibo na nakuha sa Provincial Engineering Office. Enot, base sa purchase order, Oktubre sana ka nakaaging taon dapat magpuon magprint nin resibo. Alagad Hulyo pa sa nasubuot, may pigpaluwas ng resibo ang opisina ng dating Provincial Engineer Clemente Ibo. Ikadua, 10,000 man sa naanotorisadong order nin resibo. Alagad 11,000 ang pig-deliver. Ikatulo, daiman tugma ang numero kan resibong pigluwas hali sa Provincial Environment and Natural Resources o PENRO sa naibalikan Provincial Engineering Office asin sa bulto-bultong resibo na nakumpiskar. Kaya sabi ko, hindi pa ako tapos. Kaya nga hinihingi ko yung journal sa secretariat. Sabi ko kang nung Tuesday, hinihingi ko yung journal na kung saan nakalagay naman pala dito sa request ni BM Melissa na hinihingi niya rin talaga yung journal ng committee hearing during December 12. Na kung saan po, Ma'am Mariel, doon ko makikita kung ano yung mga manifestation ko na hinihingi ko sa mga iba't ibang department na present during that committee hearing. Kaya nung Tuesday, tumayo ako na nagmanifest ako na kung pwede, another committee hearing by the Committee on Laws regarding po din sa resibo. Dugang pa ni Bragais, hastangon yan, daipanan konkretong kasimbagan sa hapot kung Provincial Engineering Office ang nagpapaluwas din resibo. Hasta kaya ngunyan, daipan nakakapagtaunin pruweba si Engineer Clemente Ibo na otorisado ni dating Gobernador Noel Lorsal ang pagkapot niya ng resibo. Ako mismo po ang humingi kay Engineer Ibo nun eh. Okay. Tinanong ko siya, meron ka bang authorization letter? Sabi niya, meron daw. And then may request na kung pwede, padala mo sa staff mo, padala rito ngayong session. Sabi niya, nasa vault daw. Kaya tapos, yung last na sinabi niya, nakakausapin niya raw si Gob, na kung pwede, ibalik na lang yung resibo sa Enro. Yan ang sinabi niya. Recorded yan. Sinong Gob po? Noel pa. Gob Noel. Alagad kun ang kapwa board member na si Attorney Vic Ziga na hapoton, malinaw na ining pagbalgar ni Ibo. Base kaya sa Sand, Gravel and Other Quarry Resources Ordinance of the Province of Albay, solamenteng ang penro sa naanotorisadong magkapot asin magpaluwas kan mga resibo sa quarry. Ang ordinance kasi na iyan, iyo ang nagtataong otorisasyon na makagibo ki resibo. Ang otorisasyon na tinao kang ordinansya or kang bilog ng sangguniang panlalawigan, tinao po iyan sa PENRO. Okay? Warang ibang tinawan na responsibilidad or otoridad ang ordinansya na magkapagibo kaya na resibo. Ang pag-release man kang resibo, ang pag-absorb kang mga remittances, nasa Treasurer's Office. Pero kung sisi ang ma-request, PENRO po iyan. Mientras tanto, pigbiklad naman dagos ni Board Member Vic Ziga na pigahama ng ngunyan ang sarong ordinansa na mataong penalidad sa isyu nin resibo. Apat na miyembros kan Provincial Board ang natauwanin kanungdan na magbilog kaini. Sa sanggunian, I know for a fact na pigsabi ko sa inyo, ng apat na board members na nagdadraft, pati ribayan na lang siguro ini kang board member, magdraft ki ordinansyang to safeguard more and to be more stringent on the violation of this kind of magnitude na tawanan tang mas dipisil na
mas dipisil na penalty digdi sa bagong ordinances, especially, specifically sa mga arugkanyo. Tamba kung man sa nabagakwari ang pigi-isyuhan na resibo, ugwa pa man na, ano? Aminado ang duwang opisyal na halawig pa ang proseso na aagyan kan investigasyon may kinaaraman sa mga resibo. Alagad pigasigurar kan mga ini na sisyertunin dang mapapanimbag ang mga mapapatunayan na may partisipasyon sa isyu kan resibo sa Albay. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Awol na pulis asin sarong sibilyan na target sa operasyon kontra droga, gadan kan subuot manlaban. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Dead on the spot ang duwang target sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong puwersa Canaga City Police Office as in PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 5 alas 11:15 kasubanggi sa Zone 1 Barangay San Isidro, Naga City. Saro sa mga target iyo si Albert Gumba, dating pulis kan Lupi Municipal Police Station na pinagsasabing nag-awol sa serbisyo. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bunggon, basang subuot na buminulot nin badil si Gumba kan makamati na police asset an sa iyang katransaksyon. Gadan man sa operasyon ang kaibanan ni Gumba na binistong si Ray Delmiguez Antokya na nakiribayan man subuot nin putok sa otoridad. Pero kan taon na 2016, nag-awol po na ni absence without official leave and eventually po nga ni natanggal na ini sa serbisyo. Pero po na ining recruit sa PNP kan 2002, na-assign naman na ini sa iba-ibang mga unit kan PNP sa iba-ibang munisipyo. Sa ngunya, nasa kustodiya na kan otoridad na-recover na apat na sachet nin pigtutubudang shabu asin ang duwang kalibre 45 badil na ginamit kan mga sospek. Sa mga kababayan, lalo na sa mga individual na dahil pananggan nag-uuntok sa involvement sa illegal drugs na punduhan ta na po untukan ta na dahil talagang marhay na kapadidumanan sa tuyang involvement digdi. Magigirumduman, kasuudma, dead on the spot man ang target sa pigkasar na bypass operation sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City matapos na subuot manlaban man sa otoridad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Babayi gadan kan pagpupukpukon sa Malinaw. Suspect, aguman sanakan biktima. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Naidara pa mangkuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay ang 47 anyos na si Gina Bumbase. Matapos na pagpupukpukon ning day pa maaramang matagas na bagay sa payo. Nangyari ang pamumukpok sa Barangay Bagatang kay Malinaw, Albay. Sigun sa Malinaw Municipal Police Station, nagluluwas sa investigasyon na ang pigtutukdong kagibo sa krimen. Iyo ang aguman sa nakambiktima na si Dante Bumbase. Dugang pa kang otoridad, nakainom subot ang sospek ang gibo ng krimen. Nagkaroon parang nakipag-inuman sa asawa, syempre lasing po. Then tinawag po itong biktima. Then doon na nangyari po ang mauling incident po, yung pambubugbog. Then eventually, after po ng incident, yun na po, sinugod po sa hospital yung. Haloy nang may day pagkakasinabutan ang mag-agom. Huli kang subot, pang mumolestya kan sospek sa 12 anyos na aking babayi. Naaraman po kaya, according po sa magtugang na si Jerwin tsaka si Darwin po, naaraman po kaya san biktima po naton na ang 12 years old na sister ninda, so anak niya po, is sexually molested by the father po, which is ang suspect. Siyempre po, sa naaraman, bilang magurang maaraman ta ang nangyari po, magka-create talaga, paulit-ulit po sila nag-aaway. Tulos mananadako pang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Nakapatente naman ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. One-time big-time checkpoint kan HPG as in LTO ginibos sa Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Saro sa mga nasampulan sa pigkondusir na one-time big-time checkpoint operation kang Highway Patrol Group Bicol sa Barangay Rawis, Legazpi City, ang driver na ini na may lampas na anom na LED lights sa iyang bihikulo na maigot ng gad na pigbabawal.
Sigun kay Police Lieutenant Colonel Erwin Rebellion, ang aktibidad, partikan sa indang responsibilidad asin ambag sa pagmantinir kang magayon na pasi orden sa komunidad. Urog pangunyan na nagdadakol na ang karnaping incident sa Albay. Siring man na maibitar sa diskwido ang mga motorista. Una po, kaya po nighttime operation po ito. Unang-una po, ma-intercepta itong mga private vehicles na may mga nakakabit na mga illegal accessories ng private vehicles na violation under PD96, yung unauthorized attachment of accessories sa mga sasakyan like blinkers, fog lights, and yung mga lead lights na masyado pong nakakasilaw na pwede maging cause ng road crash. At the same time po, yung ma-intercept po natin itong mga karnap motorcycles. Si Jomar kang baka kay Albay, asin si Hil kang barangay Bigaa, pabor na nagkakaigwa ng mga checkpoint. Sa siring kayang lakdang, nadadakop asin napapagmulta ang mga abusadong driver. Apwera kay ni, napapagirumduman sinda mga motorista sa importansya kang safety gear siring kang helmet. Nakakatabang man po ini na checkpoint pag may mga araw kayo na nakakarnap ng mga sasakyan, at least saro ini sa pagi na ma-retrieve yung safety po para sa mga motorista. Muda kung ano man na krimen na nangyayari, madali matrace. Katuwang kang Highway Patrol Group ang Land Transportation Office asin Legazpi City PNP. Sa katunayan po, dito sa Legazpi City at Daraga, Municipality of Daraga ay medyo alarming na po yung motor napping. Kasi po ay mayroon po tayong bilang na every week, minsan 2-3 na nawawalang motor. Apwera sa Legazpi City, pigkundusir man ang one-time big-time operation kang HPG sa iba pang probinsya sa reyon, kung sain, total na 313 ang natikitan, 49 digdi ang gikan Albay, 32 ang na-impound ng motorsiklo, asin 4 na bihikulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki gadan kan malamos sa creek sa Camarines Sur. As in prenup photoshoot kan Benteng Pade sa kasalang bayan kan ako Bicol Party List. Ginibo sa Albay. Yan as in iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Lalaki gadan kan malamos sa creek sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Mayo ng buhay kan madukayan ang hawak nin sarong lalaki sa Krikan Barangay San Juan, Magaraw, Camarines Sur, poko mas o menos alas 2 din pagkahapon kan Miyerkules, Pebrero 1. Sigon sa pamayo kan Magaraw Municipal Police Station, residente man sa nakanasabing lugar anako ang hawak, nanayaling pang nakatindog sa gilid kan creek na pigkakarakulong na sa 12 feet ang rarom. Nadala naman po ito sa hospital ng ating responding personnel ng MERUS, but dineclare po nung attending physician niya na dead on arrival. Napag-araman man na may kaninan ang biktima na sarong deaf and mute. Meron po siguro nakapamilya na may mga ganitong condition. Medyo paki-attenderan po, pagtagahilingon, and huwag po pabayaan. Sa ngunyan, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Bangkay ka nawawarang aki sa Lagunoy na recover na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Matapos ang tulong aldaw na search and retrieval operation kang MDR Remo Lagunoy, dagos nang nakuha kasudmang hawak ang 14 anyos na si Ralph Guerrero. Na-recover ang bangkay ni Guerrero sa Lagunoy River, Sitio Canumoy, Barangay San Isidro Norte, Camarines Sur. Sa impormasyon, posibleng inatake kang helang na epilepsy ang biktima rason kan dagos kaining pagkabutod. Positibo man ining binistokan sa iyang mga kapamilya, asin nakapatente na sa sindang residensya. Yeah, according po naman sa kuyan, sa magurang niya, may history ko dahil ng epilepsy. Mga investigador na nag-trigger para mahulog siya po naman sa pangpang na kung saan naman siya nagbabanwit. May kaibahan siyang duwang aki na parehas nun sino nagbaranwit. And yung ano po ito ang nag-report naman sa pamilya na araw po kasi nangyari kasi sa inang kaibahan. Sa datos kang MDR Remo, ininang ikaduwang insidente ng pagkalamos sa nasabing probinsya. Narito kang first week kang January. Arog man ka answer, bali ipiligtik man siya. And parehas po ang pangyayari, nagbanwit man po ito. Magigirumduman, enot ng napabaretang nawawara ang biktima na huring nahiling na nagbabanwit sa nasabing salog. Poko mas o menos alas 10 ng aga, kan Enero 31. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Maray na kamugtakan kan panahon lauman sundo sa weekend. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Bentay para kay Junjun kan Barangay Humapon, Legazpi City na nagpahiling na ang saldang. Duwang aldaw man kaya siyang day nakapagtrabaho sa construction huli kan pag-uuran. Pabor sa mo na may tanganing duro-diretso ang trabaho may di kami napingginte sa trabaho. Taning may pangkonsumo kami sa oral daw. Kay pambaganda ko na budget. Dari sa ding bat sa libor man sana kami. Kaya mapagal-pagal man paghanapon ng kwarta kung di kami makalaog na maura rin ka. Sigon sa Pag-asa, northeast monsoon o hanging amihan paman giraray ang makakaapektar sa bilog na Kabikulan. Alagad, kumpara kan mga nakaaging aldaw, mas nagluyada ang epekto kan amihan. Paparanin na kaya ang summer. Apektado nito ang Luzon at ang Visayas. So ngunya na aldaw sa buong Kabikulan kaibanan ng Northern Samar, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, magiging partly cloudy to cloudy kita na may mga maluyang pag-uuran. Dulot kaning hanging amihan or northeast monsoon. Sa ibong kaini, paglilinaw kan Pag-asa, may nakabandera pang gale warning partikular na sa kadagatang sakop kang Catanduanes. Kaya pinag-iingat pa man giraray ang mga saradit na lunad ang pandagat sa paglawod o pag makusog pa ang ukol. Ayun na nga ang sinasabi ko na kahit dahil naglaog sa index value ng gale warning, still maalon pa rin ang kadagatan dahil yaon pa ang northeast monsoon. So hopefully kung magdurdiretso, mga second week or third week ng February, pa-recede na ang northeast monsoon. Malalao manan maray na kamugtakan kan panahon sundo sa Pebrero 7. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Prenup photoshoot kan 20 padi sa kasalang bayan kanako Bicol Party List, ginibo sa Albay. Ang mga eksena ramunta sa istorya ni Carmelo Balya.
Parte kan igkukundusir na kasalang bayan padrino ng Ako Bicol Party List sa Pebrero 25 sa St. Rafael Parish sa Legazpi City ang pagpapasairaruman sa mga pades sa prenup photoshoot. Total na 20 pades ang kabalingon niya na aldaw sa photoshoot, ginibo ini sa Kagsawaruwin sa Daraga, Albay. Ang 25 taon nang nag-iibana na sinda Maria Teresa Asinfiel kan Barangay Panoypoy Kamalig, ug mananggad sa mainit na suporta kan partido. Istorya ni Maria Teresa, 24 taon na sindang kasal sa West, alagad yaon man girarayan sa indang kamawotan na mabasbasan kan simbahan ang sa indang pag-ibanan. Sobra po ang kaugmahan namon na nag-abot po iya ding sa ding Ako Bicol na inan sa mga itinao na bilang maswido na para talaga sa mga. Si Rachel Kankiwalo Daraga, labi man ang kaugmahan na mapili bilang benepisyaryo. Bilang babayi, pangitorogan niya man daang maikasal. Asin ini ang dikit-dikit nang narirealisar sa espuersos kan Ako Bicol Party List. Istorya niya, 6 na taon na sindakan sa iyang partner, binayaan naman sinda nin tulong aki. Siya nagrekomenda sa muya na masabay sa libreng kasal. Tapos sa buong Sigon kay Sally Luces, ininaan ikalimang kasalang bayan na pigpadrinuhan kan partido, asin pantulong bes sa Albay. Total na 49 pades ang kabalingon niya na taon, gikan ang mga benepisyaryo sa Daraga, Kamalig, asin Legazpi. Nagkakaroon kami ng prenuptial photoshoot and mamaya magkakaroon kami ng MTV na isasayaw nila yung Pantomina sa Tinampo. Sa aga, nakaschedule man ang 29 natatadang pades sa photoshoot nagigibuhon sa Linyon Hill sa Legazpi City. Sigon kay Luces, obheto kan aktibidad na mabasbasan kan simbahan ang pag-iribanan kan sa indang mga napiling benepisyaryo. So basically, ang Ako Bicol through Kong Saldico and Kong Jill Bongalon and si Kong Pido Garbin, nagkakaroon tayo ng kasalang bayan is para mabasbasan sila ng Diyos. Kasi yung mga nagsasama diba ng hindi pa kinakasal, wala pang basbas, is base sa Holy Sacrament, kasalanan. Apwera sa nasabing aktibidad, nakatalaan man na ipasairarom sa confession asin baptismal ang mga kabaling pades sa Pebrero 23. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!